Чӑваш Ен тӗп хулинче «Юнона ИК» компанин ҫӗнӗ металпа сервис центрӗ уҫӑлчӗ. Ӑна Европа стандарчӗсене пӑхӑнса тунӑ. Компание уҫма республика тата хула администрацийӗн ӗҫченӗсем, Раҫҫейри металлурги енӗпе ӗҫлекен пысӑк заводсен ертӳҫисем тата таварпа усӑ куракансем ҫитрӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ҫӗнӗ центрпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗ. Ҫак центра уҫас тесе эпир 26 ҫул тӑрӑшса ӗҫлерӗмӗр. Тинех хӑтлӑ комплекс туса лартрӑмӑр. Пирӗн ӗмӗт пурнӑҫланчӗ. Металл прокатлакан центр Чӑваш Енре 1992 ҫулта йӗркеленнӗ. Вӑл республикӑри строительство, энергетика, коммуналлӑ хуҫалӑх тата машина тӑвакансен тытӑмне пур кирлӗ тимӗр-тӑмӑрпа тивӗҫтерет. Склад комплексӗ 20 пин тӑваткал метр лаптӑкра. Хулан тӗп пайӗнче вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ центр уҫӑлни хушма ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме май панӑ. Кунта халь 7 тонна металл прокачӗ пур. Уйӑхне «Юнона 2» 11 тонна металл продукцийӗ йышӑнма тата тиеме пултарать. Тавара турттарма та меллӗ. Автотранспортпа та, чукун ҫулпа та усӑ курма пулать.